Assalamu alaikum, guys. N be moo bee kontoŋ na somandaa la wo. Alamaa bee la juma jamaa la. Alamaa Nsola Siman Jara Kenda niŋ harijee feŋo la. Hamenkoo feŋ feŋ ti, Alamaa sooneyaa a la. Feŋ wo feŋ mu bankoo ɲaato taa ti, Ala Maari, baawo UDP ɲaa ka tiliŋ wo la bankoo ɲaato taa. A maŋ ke party kunna nafaa ti walla moo kunna nafaa. Just people fail to understand UDP daal. But UDP naŋ, niŋ i ye kuwo jiibee, bankoo ye ɲaato taa kuwo, UDP kata looriŋ baake wo la kuwo to. Haa, UDP maŋ ke party ti comme ça, like, meŋ ye a loŋ i ka moolu mennu be jee, i kuŋ kiliŋ nafaa kuwo ye kata wo le to. Always UDP members, meŋ ye a loŋ i ye bankoo kanu baake, i ka wo le je partiyo ɲiŋ kono. But niŋ i mu feŋ ɲininlaa ti, i buka mee noo jee. Haa, because i ka a loŋ ko party le, meŋ ye a loŋ a maŋ ke feŋ ɲini party ti. Ɲiŋ mu party ti, meŋ ye a loŋ i ka loo bankoo diŋolu ye bankoo kuwo le to. So, Ala Maari, saboo mu feŋ feŋ ti, Alamaa Ala ye a ke. Feŋ wo feŋ mu Gambia kayiroo ti, Ala Maari, bii juma luŋ baa woromoo to, Alamaa Ala ye Gambia sawoo ke n ɲe. Alamaa Yankuba sawoo loo la a ma. Ala Maari, moo wo moo be kuu wo kuu kono, Alamaa Ala ye a bee sooneyandi n ɲe. Ɲiŋ maŋ ke feŋ wo feŋ ti fo jawuyaa doroŋ, bankudiŋ kendoo te ɲiŋ ke la. Baawo i niŋ moo ye problemoo soto koomanto. Hani niŋ a tara a maarii boyita le, bari problemoo ɲiŋ keta le a banta, ali ye a kuwo baŋ. Ali naata a je wo maarii maŋ naa ke moo ti fo moo kende baa, a naata a ye palaasoo ɲiniŋ, palaasoo meŋ ye a loŋ ko a ye a soto, a ye dookuwo kumaasee jee, ɲaato taa kuu baa, kuu jamaa kumaasee wo dookuwo dulaa to, moo bee ɲaa be a la West Coast be nuŋ ɲaameŋ. Aniŋ saayiŋ Yankuba Daaboo ye feeroolu mennu landi, aniŋ a ye ŋaniyoo meŋ soto West Coast yaa, aniŋ a be dookuwo ke kaŋ ɲaameŋ. Niŋ ite maarii ɲaa ye wo je, nte ye a miira i ɲanta wo kanu la le, niŋ a tara ite mu bankudiŋ kendoo ti. Bankudiŋ kendoo bee ɲanta dookuulaa kendoo bee le kanu la. Bari saayiŋ ite maarii naata muŋ ne wuli wundi wo kamma, hani saayiŋ a la wo dookuwo ɲiŋ haasidiyaa le, saayiŋ a kamta ite be haasidiyaa la, wo mu bankudiŋ jawuyaa baa le ti, bankudiŋ jawu baa le be wo ke la. A kamta haasidiyaa le mu saayiŋ, ite maarii maŋ feŋ wulindi a kamma bari puru ka haasidiyaa. Aniŋ ka West Coast fanaŋ haasidiyaa. West Coast nkoolu, ali faŋolu ɲaa be a la le de. Moo meŋ naata a lafita yiriwaa sambali na ali la West Coast. I lafita ɲiŋ na puru ka wo la dookuwo tiɲaa. Wo leŋ ka West Coast murundi kooma. A kamta i maŋ lafi West Coast la ɲaato taa la. Woto wo mu haasidoo le ti. A maarii be Yankuba Daaboo haasidiyaa kaŋ meŋ na, ka West Coast le haasidiyaa. Baawo West Coast la ɲaato taa Yankuba Daaboo be wo le nooma. Niŋ a danta Yankuba Daaboo kuŋo la ɲaato taa la, a te naa area council keemaaniyaa ɲiniŋ la. Moo meŋ be Angleterre, n bee le be a londiŋ, n bee le ka a moyi, hani mennu be Angleterre, hani Leberes Kenseŋolu la Karifaa Joo, n ka a moyi le. Hani fitarilaalu la Karifaa Joo, wo le be Gambia Area Council keemaanoolu la Karifaa Joo ɲaato. Saayiŋ niŋ moo meŋ bota naŋ Angleterre, sako professional lawyer, meŋ bota naŋ UK, a naata jaŋ a ye dookuwo ɲiniŋ. I ye a loŋ wo ye dookuwo ɲiniŋ ɲiŋ ne kamma puru ka yiriwaa samba naŋ a la bankoo kaŋ, ka yiriwaa samba naŋ a la tundoo kaŋ. Niŋ wo ye wo kumaasee, anduŋ a la ŋaniyoo a ye a fintindi le kenebaa to fanaŋ, moolu bee ɲaa be a kaŋ, a maŋ a maabo, a maŋ a jaatoo maabo. A be a kaŋ, a be a kata kaŋ a jaatoo la, a be a kata kaŋ a la londoo la, a be a kata kaŋ ka moolu kafu ɲoo ma. Ite maarii ɲaa be wo kaŋ, hani niŋ problemoo le be ite niŋ wo teema, niŋ i maarii ye bankoo kanu le, i be wo problemoo landi la le. Bari Honorable Chief Justice fanaŋ Kebba Bah, a maŋ miira noo Ala la, ate ko a ye Ala le loŋ, a ko ate mu Khalifa General le ti, a maŋ miira niŋ Ala te moo la. A ko i ka laa ɲoo kaŋ, i ko i ka wo le samba kiitiyo la. Ala te i faasaa la, inshallahu subhanahu wa taala, Ala te i faasaa la de. Alamaa Ala kana i faasaa, Alamaa Ala kana i faasaa, Ala te i faasaa la fanaŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In solidarity with Yankuba Dabo, Chairman Brikama Area Council. Ŋa moo bee kontoŋ, i toolaa niŋ i kontoŋo aniŋ i la sabati dinkiraalu. Yoo, bituŋo bee, n fanaŋ ye forumoo ɲiŋ je le, linkoo ɲiŋ je, n dunta jee, UDP kanoo kamma la, aniŋ Yankuba Dabo kanoo kamma la, aniŋ West Coast kanoo kamma la, baawo West Coast, niŋ i ko West Coast, Gambia bee mu Gambia le ti. Bituŋ n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la, bari bituŋ n be n na yaamarindiŋolu lafaa la, yaamarilaa baalu la yaamaroolu kaŋ, ko n bee ɲaa be a kaŋ ne, ɲiŋ maŋ ke feŋ wo feŋ ti fo ka distractionoo ke, moo naata a be a la dookuwo la puru ka a distract. Kuu fula le be jee, UDP konnanteyaa be jee le, aniŋ niŋ moolu ko be a fo la, moo jamaa buka soŋ a la, bari siifaa tanfansoo fanaŋ daa be jee le. Niŋ wo nte Honorable Justice Minister lem baŋ, ka taa fo Honorable Chief Justice lem baŋ, Hassan Jallow Kebba Koto Bah faŋo, kuwo meŋ ye a loŋ ko a keta more than 3 years back, saayiŋ n si a fo. More than 3 years, kuwo meŋ keta wo kooma. Saayiŋ ali ye kuwo meŋ ke, ali faŋolu ye a kuwo samba court, ali ye a kuwo drop. Fo saayiŋ moo naata a loota electionoo la fo a winta, a ye a la dookuwo start, a ye yiriwaa dookuwolu mennu dati West Coast, moolu bee le ɲaa be wo la. Niŋ a tara ite maarii mu banku diŋ kendoo le ti, keebaa kotoo mu meŋ be ko Honorable Chief Justice. Ate le mu, ite mu banku diŋ kendoo le ti, i ye bankoo kanu le. Moo meŋ naata a ye dookuwo start, a be yiriwaa dookuwolu mennu ke kaŋ, moolu bee ɲaa be wo la. Atelu maŋ feŋ plan fo ɲiŋ kamma la doroŋ ko ka wo distract, ka a la dookuwo ɲiŋ tardendi, ka a murundi kooma. Ali ko ali maŋ feŋ plan a kamma fo ka a samba kiitiyo la. Kuu fula le be jee, UDP koŋo, aniŋ tooɲaa be deeme sii fatanfansoo. Ali ŋa tooɲaa fo de, fo n si a tooɲaa maa fo, sii fatanfansoo le be jee. Bari bituŋ, m bee be solidarity with West Coast nkoolu le la de. Bawo Yankuba Dabo, a mu UDP diŋo le ti, a mu Gambia diŋo le ti, Gambia le, niŋ West Coast yiriwaata, Gambia le yiriwaata. Bari tundu wo tundu, a niŋ a moolu le mu. Ntolu doolu be jamfariŋ jee la, m be fo jaara, bari m be ali fee bii, m be ali fee saama. A si jariŋ n ɲe ŋa paasoo joo, ŋa naa kafu West Coast nkoolu ma, puru ŋa a je ko ŋa taa ŋa solidarity Yankuba Dabo fee. Bari bituŋ m be a ke la West Coast nkoolu le fee de. West Coast, ali ɲaa be a la le bituŋ. Niŋ a tara West Coast la ɲaatotaa, m bee be lafiriŋ ŋa ɲaameŋ, atolu mennu faŋo mu West Coast diŋolu ti. Bituŋ ali ɲaa be a la le de. I pareeta meŋ ke la, ka West Coast la ɲaatotaa meŋ be wo kuwo feeroo kaŋ, a be a taa, a be a dookuwo kaŋ. I lafita ka a la dookuwo tiɲaa a bulu, m bee ɲaa be a kaŋ ne. Assalamu alaikum, Nema Su kafoo moolu, m be ali kontoŋ na baake tilibaloo la, m be ali fo la ali niŋ baaroo baake. Nte le mu Yaya Manjang, Nema Su. Bon, m be moo bee daani la Ala kamma, kiilaa kamma. Ɲiŋ nataaloo ɲiŋ, Ibrahima Manjang no, Nema Su, suuta Nema Su. Bari ɲiŋ saasaa le ye a muta. A saasaa ɲiŋ almost n ka a fo a naata sela kuŋ ne la. So a naata bori ka taa, ɲiŋ waatiŋ kono m be a ɲiniŋ kaŋ na m maŋ a je. Fo Ala la keeroo kamma, puru m be moo bee daani la. Moo wo moo ɲaa ye a je, i ye m maakoyi Ala kamma, kiilaa kamma. Because a diminta le. Fondinkeyaa loŋ, a be wo le kono. A ye fondinkeyaa ke fo sanji almost 27, 28 years. So ɲiŋ saasaa naata a muta, a borita a dunta duniyaa kono, m be a ɲiniŋ kaŋ na. Almost saasaa ɲiŋ meeta a la le de. Saasaa ɲiŋ saa 4 months, saasaa ɲiŋ be a la. Bari ɲiŋ last week o kono, bilaahi, a naata n disturb baake le. So suwo kono a buka stay noo. A ka tu boroo le la taa. Ɲiŋ waatiŋ ko a naata kana m ma. Bii le mu 3 days ti, m be a ɲiniŋ kaŋ. M be kafoo bee daani la. Moo wo moo ɲaa ye a je, i ye m maakoyi Ala kamma, i ye m maakoyi kiilaa kamma. Nte too mu Yaya Manjang ne ti. Moo wo moo, Nema Su Kuwaree kono, m be wo le to maa. Moo wo moo ɲaa ye a je, i ye m maakoyi, nomba ɲiŋ saama 3265941, 3265941. Moo wo moo ɲaa ye a je, Ala kamma, kiilaa kamma, i ye m maakoyi. Kadi Kijera, nte mu Kadi Kije baariŋo, because a keemaa, wo le mu n na keebaa kafuɲoomaa ti. Ala kamma, kiilaa kamma, m be siiriŋ Nema Su jaŋ ne to, Kuwaree kono, ali ye a moyi. Moolu ye a je, wolu maŋ tara i faŋ bulu. Wolu maŋ tara i faŋ bulu de. Moo te wolu dadaa noo la de. Because tumoo miŋ na, you know, mandate be ɲaatonkoo bulu, a si moo ke noo jee, a ye i bondi jee. Gambia be ɲiŋ problemoo le kono. Ɲiŋ ne mu daliiloo ti, i kuntuta ɲiŋ luwaa kutoo ɲaato, because ɲinnu bee be jee le, palasitiyolu munnu be ko ɲiŋ siifaalu, you know, balafiraŋo niŋ niidiyaa niŋ yandaa kaŋ, i te wolu bayi noo la jee. I te wolu bayi noo la jee. So ɲinnu maŋ tara i faŋ bulu. Ɲinnu maŋ tara i faŋ bulu, kidoo juutoo samatoo la, i ka, niŋ i ko i ye teŋ, i ko i ye taa. So ɲinnu be wo le kono, ɲinnu be ɲiŋ dulaa to just to fill the gap. Bari i la kaŋ maŋ tara taama kaŋ i la palaasoolu to ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani Sidu Njaay Dindiŋ Merento, bii hani palaasi muŋ ye a loŋ ne ko a maŋ tara jee, a maŋ tara sectionoo muŋ na, a si muŋ taamandi noo jee, wo palasitiyo te wo taamandi noo la jee. Ɲiŋ Gambia la kuwo bee be ɲiŋ dindiŋo le bulu, ɲiŋ seetaanoo, Maruful Seetaan. Ɲiŋ bankoo la kuwo bee be wo le bulu. Bari i ye a loŋ nte be muŋ fo la le. Atelu munnu ye a loŋ ne ko i ye ali la patiyo diŋo ye wo le samba jee. Atelu be siyaariŋ forumolu kono le. Niŋ ali be kuwo kundiŋ ne taamandi kaŋ jee, ɲiŋ maŋ ke pati kuu ti. Moo soobewo muŋ ye a loŋ ne ko a be moolu la baluwo protect kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a be dookuu kendoo la, ɲiŋ moo fuuriŋolu, moo kuruŋolu, bankudiŋ jawolu, moo kuruŋolu, wolu be wolu le kele kaŋ. So niŋ moo niŋ wolu be ɲoo la, moolu ɲanta loo la wo maarii fee le. Niŋ ali be kuwo kundiŋ ne to jee, ali a kuwo yitandi moolu bee la ɲiŋ pejolu kaŋ. M bee be duŋ na muŋ na ŋa duwaa la jee. Meŋ diŋ ne beroo faa Yankuba Dabo ye. Meŋ diŋ noo ɲiŋ bankoo diŋ kendoo ti. Anduŋ ite lafita ɲiŋ bankoo la ɲaatotaa la. You know, i bee be buloo kafu la ɲoo ma le. Ka a je ko, moo kana manke muŋ lafita ka taa ɲiŋ dulaa to. Moolu ye ɲiŋ baatariyaa bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow kana moolu la bankoo dii Senegal la. Misa Kol, m bi jawo. Nka i borita le ɲiŋ waati to. I ye a loŋ ali la keebaa niŋ ali maŋ diyaamu a ye, kuwolu tiɲaata a bulu le. Bari a ɲanta a hakiloo tenkundi la le. Ɲiŋ bankoo bota kuwo muŋ kono kunuŋ, moo te moo dundi noo la a kono de. Anduŋ Barrow taaɲaa maŋ tara beteyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de. Barrow taaɲaa maŋ tara beteyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de. Hani Barrow faasaalaalu ye wo loŋ ne. Muŋ na kuwo muŋ taata fo court, a siilita already. I be wo maamandi la daliila jumaa la, niŋ a maŋ ke ɲoo bayindoo ti? Ɲiŋ dindiŋo, Bankoo diŋolu ne ye i la palaasoo sika, i ye a dii a la. Koyaa diyaata le ɲaamiŋ, ate la fooroo to ko ate le gaɲeeta. Saayiŋ bankoo diŋ kiliŋolu, wolu le ye i la palaasoo dii i la. A ye wuraŋ, a ye kuwo bee kata jee, ka bankoo la naafuloo taa ka a invest jee for zero. Bari bankoo diŋolu ye i la lafoo yitandi ɲiŋ ne la. Saayiŋ wo be a la dookuwo la, hani muŋ maŋ tara UDP kono, UDP le ye ɲiŋ londi. Hani muŋ maŋ tara UDP kono, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ be dookuu kendoolu la. Muna atelu bee maŋ a seedeyaa? Yankuba be dookuu kendoolu la jee. Saayiŋ a la wo bayindi kuŋ kuu tambiriŋo na, kuwo muŋ tambita. Anduŋ ɲiŋ joojoolu munnu ye a loŋ ne ko, you know, ok, i ko i ye itelu la alifaalu neŋ, walla i ye itelu le neŋ. Fo doolu le fanaŋ buka doolu neŋ baŋ, i ka wolu futandi itelu ma? Fo itelu baamaawoolu ye itelu wuluu waati jumaa le? Woto i be wo fo la de, hani Alansari maafaŋo na i baamaawoolu ye i wuluu wo le la. You know, i be a time-o bee fo la moolu ye naa seneyaa. Waatoo le moolu miŋ ye a loŋ na, hee, Yankuba ye ɲiŋ muŋ fo, a maŋ ɲaŋ na ka a fo. Because ɲinnu baamaawoolu ye i wuluu ɲiŋ waati kaari le la. I miŋ na i be wo le seneyandi la moolu ma. Hassan Jallow, wo le ye a tinna kabiriŋ ŋa ɲiŋ Yankuba la ɲiŋ fonkoo je, you know, ŋa a too safee jee. Fo ali maŋ a safeeroo je jaŋ? Nte le ye wo safeeroo bula a kaŋ. N ko a niŋ Barrow wulita i la maaɲaa jawoyaa la. Ɲiŋ court muŋ be ɲiŋ Gambia, a ɲoŋ court jenkeriŋo, a ɲoŋ court jenkeriŋo, lead by Hassan Jallow, a ɲoŋ court jenkeriŋo maŋ tara duniyaa kono. If they want to challenge me, let them come to my line. I ye n challenge jee, you know, I will give them all my details. A ɲoŋ court jenkeriŋo maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ ɲiŋ bankoo la luwaa maŋ ke kaabiila luwaa ti. Ɲiŋ bankoo buka taama kaabiila kaŋ kaŋ. Niŋ kaabiila kaŋo kaŋ ne mu, kaabiiloo doolu bi taa la, duniyaa bi taa la baŋ, muŋ be ko Barrow wolu siifaalu, i la kaabiiloo te mansayaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo buka taama wo ɲaama. Barrow ye i fata moolu ma, munnu be dookuwo ke la bankoo diŋolu ye, bankoo diŋolu ye, you know, ɲaatotaa soto jee, bankoo kayiroo ye sabati jee. Barrow kabiriŋ a siita ɲiŋ bankoo kaŋ, fitinoo doroŋ, ɲiŋ tribalism niŋ ɲiŋ kuwo muŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, is all initiated by this young boy. Dorokoolu dunta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Moolu la dimbaalu niyoolu kasaarata ɲiŋ bankoo kaŋ ne. You know, this, you know, COVID fonkoo kono jaŋ. You know, action o action maŋ taa jee, duniyaa naafuloo bee, i ye a bee kasara kasara ɲoo teema. Dorokoolu dunta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Barrow ka tubaaboolu, kodoo muta tubaaboolu la ko dindiŋolu munnu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wolu be wo dookuwolu la, wo le ye a tinna i ka wolu seyindi naŋ. Saayiŋ niŋ wo container futata Gambia, ate si a buloo laa noo wolu kaŋ baŋ, a ye a siŋo loo i kaŋ. You know, moo maŋ a loŋ wolu dunta daamiŋ. Moo si Barrow je noo ko moo seneyaariŋo ne mu a ti baŋ? Barrow is a criminal. Barrow mu criminaloo le ti, criminal karapiiloo le mu a ti. Bari a felenta a ka dindiŋolu accuse wo la, a ka kodoo muta tubaaboolu la, wo naafuloo muŋ bee a ka a muta la, a buka a invest on Gambian people. A buka a invest wo dindiŋolu kaŋ. Ate niŋ a la kuruŋ kafoo muŋ ye a loŋ ne ko i be ɲoo faasaa kaŋ jee, itelu le niŋ i la dimbaalu be wo fisamanteyaa kono. Anduŋ wolu struggle te i faŋ ye ne. Barrow mu moo kuntaŋ baa le ti, you know, ɲiŋ bankoo pour a ye a ɲaatonkayaa. Moo kuntaŋ baa le mu, moo soobewo. Moo soobewo, muŋ ye a loŋ ne soobeyaa be a la kuwo to, wo le ɲanta bankoo mara la. Bari moo muŋ maŋ a deserve faŋ ka ke suutiyo faŋo ti. Niŋ Gambia diŋolu ka fili, i ka i la bankoo sika ka wo dii wo la. Wo ka i mura suluu, you know, saajii kuloo la, i ka a minta ko, you know, waatoo suluwo le mu a ti. This is what Barrow play on Gambian people. But niŋ a be ɲiŋ fitinoo muŋ, you know, kurukuru kaŋ teŋ, niŋ meemeendiŋ ne ye i kuŋ jenkendi ne, Yankuba la court ye sii jaŋ, ali ye sii ɲiŋ suwo kono jaŋ, ali maŋ taa jee, ali taa jee, a be ke la muŋ ti a ye ke wo ti. Ɲiŋ mu fitinoo le ti, ɲiŋ fondinkewo mu fitinoo le ti. Assalamu alaikum. Note 10 fo Adama Barrow, n be a kontoŋ na bii. Bari janniŋ n be kontondiro ke la, n be duwaa ke la foloo, n be duwaa jaaboo daŋ na Ala bulu. N be ɲiŋ meŋ na audio nooma teŋ maanaa ka meŋ be duwaa, Alamaa Ala ye a jaabi, Alamaa Ala ye a la duwaa jaabi. Ala wo Maarii Mansa Tallaa meŋ ka a la joŋolu deemaa, a ka balafaa soto a la joŋolu ye. Ala wo Maarii, n ye meŋ bee duwaa, Alamaa Ala ye a la duwaa jaabi. Kiilaa horomoo niŋ a barakoo to, Alkuraanoo horomoo niŋ a barakoo to, Ala niŋ Maka horomoo niŋ a barakoo to, Maka looɲaa horomoo niŋ a barakoo to. Alamaa Ala ye a la duwaalu bee jaabi. Alamaa Ala ye a la duwaalu bee jaabi. Kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. N fanaŋ be wo duwaa la faa la i la duwaa kaŋ. Alamaa n ye meŋ bee duwaa teŋ, Alamaa Ala ye a bee jaabi. Haa, Maka looɲaa horomoo to, misilimeyaa horomoo kaŋ. You know, Alamaa Ala ye i la duwaalu bee jaabi. Kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to, Alkuraanoo horomoo niŋ a barakoo to. Wo koolaa m bi naa diyaamoo kisendi naŋ. A baraka baake, thank you. I ye muŋ fo wo le mu, wo le bi jee, wo le bi jee. Anduŋ dulaa kiliŋ fanaŋ bi jee, surtout security personnel. N na ɲiŋ kumakaŋo bi taa wolu le kaŋ saayiŋ. I si a make sure ko i ye a loŋ ko i maŋ tara wuloo kono, i be saatee le kono, anduŋ i buka jii santo de, i niŋ moolu be ɲoo kaŋ saatee kono jaŋ ne, ŋa ɲoo loŋ ne. I ka maaɲaa muŋ ke banku diŋolu kaŋ, i ye a make sure i ye a bula. Niŋ i te a bula noo la, i ye a loŋ ko i be a samba la ɲaamiŋ. Ntolu niŋ itolu bee mu banku diŋolu le ti. Anduŋ n bee ka muŋ fo wo le mu bankoo la kayiroo. Aniŋ a la tenkuŋ niŋ ɲaatotaa. But any program be keriŋ, i ka misbehave jee ɲaamiŋ, This time, ntolu te wo allow la koteŋ. Anduŋ m be funti la with full support ka, niŋ Yankuba ye taa. Niŋ i fanalu, anduŋ ŋa a loŋ i fanalu i be deploy la jee. Niŋ i taata Kairoo la jee to, m bee niŋ Kairoo le bi taa jee. Niŋ i taata Masiiboolu la jee, m bee niŋ Masiiboolu le bo la naŋ jee. Niŋ Ala ye n futa luŋ na, inshallah. Anduŋ Ala mu Maarii Mansa la ye m bee kendemaabeeyaa luŋ na. Wo luŋ m bee be beŋ na jee le. Anduŋ feŋ feŋ niŋ be Dawuda niŋ ŋa a loŋ ne. Moo moo niŋ be banku diŋolu la Kairoo to, aniŋ muŋ be banku diŋolu la Masiiboo to. Ŋa ɲoo suutee le, m bee be bankoo kaŋ jaŋ ne, moo maŋ tara santo, m bee be duuma jaŋ ne. Bari ali mu n niyo futa la ali ma doroŋ. Moolu meeta muɲa la ɲilu ye le. Bari kuu wo kuu ye dandulaa le soto. Saayiŋ ŋa a juubee silaŋ muŋ ne be bo la jee wo luŋ. Abaraka baake, abaraka ram. Assalamu alaikum, Lamin Silla, UDP 100%. M be moo bee saama la jumaa luŋ baa somandaa, m be duwaa la moo bee kayiroo la. Yoo, Ramatulaay Sabali. Sabali Satako. I saama, i saama, kotonate. Ok, ŋa i la kumoolu moyi le, beteyaata baake, kumoolu la kuuta. Ɲiŋ keŋ, m be a fo la moo bee ye, Macky Sall ye blunders muŋ try Sénégal, fo a succeed soŋo la karoo la. Moo kana miiroo soto walla fo i ye a lannoo soto, i ye a fo i be a test la jaŋ to fo a be succeed la, a te ke noo la. Niŋ a bota Ala maafaŋo la, hani i maarii maŋ a try faŋ, i te succeed la. Niŋ wo be moo meŋ fiŋo to, i ye continue, i ye muŋ start, i ye a juubee. A jarita feŋ feŋ na, a jarita moolu ye ka tambi itolu taa la. Niŋ a jarita moolu niyo be bo la, moolu niyo be bo la, niŋ a jarita feŋ feŋ na, wo le be ke la, bari i be muŋ kuwo to, i te succeed la. Ɲiŋ bankoo maŋ ke moo kiliŋ taa ti, moo faa taa teŋ, moo baa taa teŋ. M bee le kaaɲanta jaŋ, feŋ feŋ mu banku diŋo ti, m bee le kaaɲanta jaŋ. So, ite kuwo te tara la karoo la, a ye ke kuu kendoo ti, a ye tara doolu la karoo la, a ye ke kuu jawoo ti. Kuu kiliŋo. Moo bee ɲaa la jaŋ, Fatoumata dindiŋ merendintoo loota bufasoŋo to jaŋ ne, ka bula keebaalu la ka i neŋ, ka bula faa fulaŋo la ka i neŋ. Tiya fata maŋ te jee, feŋ maŋ fo jee. Ŋa a moyi Fatou Sumare bota Dabo neŋ na jaŋ, a taata station to, a ye fenkoo reporting ke jee to, i taata i ye a muta, itelu moo kiliŋ ne taata a nooma i ye a bula. So bii le i be a je la ko nendiroo wo is not normal here. Feŋ muŋ keta sanji kiliŋ koomanto, ite bi naa wuli la bii koteŋ, fo muŋ diyaamuta fo a banta, i ko i ka naa a wo le nooma. Ko ite niŋ wo maŋ tara kuu kiliŋ ne. Wo le be a ke na i be bula la a nooma puru ka a tiɲaa. No, no, no. Hani ali moo try faŋ. Ali te succeed noo la, ali te succeed noo la. Niŋ a be muta la ali bulu ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaama, ali be a tara muŋ be ntolu bulu, wo le tambita atolu taa la. Niŋ a be ali fiŋo to, luŋ ɲiŋ, n ka a loŋ loo la le. A ka n waliŋ, n ka a waliŋ. Ali mu m bee niyo futa la a ma, ka m bee kendemaabeeyaa luŋ na. Ŋa naa juubee muŋ ne be bo la a kuwo to. Nte maŋ taa kumoo jamfa ne, ŋa ɲiŋ ne soto n si muŋ fo noo. Anduŋ m be moo bee kumandi la, feŋ feŋ be West Coast, feŋ feŋ be Gambia kono, tonkoŋ naanoo bee, wolu m bee feere kaŋ beŋ. Muŋ be ke la ŋa a loŋ. Tuma doo muŋ be tara wo fanaŋ nooma, itelu fanaŋ be wo je la, niŋ Ala kiita la. Anduŋ ɲiŋ tambita le doroŋ puru ka diyaamu doroŋ ka a kuwo bula jee. A jarita la moolu ye, a jarita itolu ye le. Feŋ feŋ na, bari a jarita itolu ye feŋ feŋ na, puru kuwo muŋ tambita sanji kiliŋ koomanto, a diyaamuta a banta ka a wulindi. Woto a jarita itolu fanaŋ le feŋ feŋ na. Wolu moo muŋ be feŋ feŋ na, i be haaju wo haaju la, fo niŋ i niyo te i bala de. Bari hani a tara i be ŋunuma la le, moo bee ye futa ɲiŋ dulaa to, ŋa a loŋ muŋ ne be ke la jee to. A jarita itolu ye kuu wo kuu na, a jarita ntolu ye ka tambi itolu taa la. Tuma doo muŋ be i fiŋo to, a be bo la i fiŋo to. Niŋ Ala kiita.